Pároku Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, Padre Guilhermino da Silva, konsidera jogus lotaria ne'ebé governu legaliza bele hamate ema nia kriatividade atu servisu no buka osan. Ema ne'ebé tuir jogus ida-ne'e mós dala barak bele tama iha situasaun ne'ebé stress kuandu lakon. Padre Guilhermino hato'o konsiderasaun ne'e relasiona ho aprovasaun jogus lotaria husi Ministru Turizmu Manuel Wong foin lalais. Tuir ha'u-nia haree, jogus lotaria sira ne'ebé Ministru Turizmu asina atu bele loke iha Timor, liuliu iha Dili, ministru kala hatene iha ninia pontu pozitivu balu, maibé iha mós ninia impaktu balu ne'ebé bele afeta ba sosiedade, liuliu ba sira ne'ebé hakarak envolve iha jogu sira-ne'e. Tanba jogu sira hanesan ne'e bele lori ema atu hetan osan iha tempu ne'ebé badak, ho mehi ne'ebé boot, bele mós hamate ema nia kriatividade atu servisu no atu buka osan. Atu buka osan. Nune'e jogu sira hanesan ne'e mós ninia impaktu ne'e boot. Aleinde ne'e, Provinsiál Kanosiana Madre Guilhermina Marçal FDCC hatete, nia parte la preokupa ho legalidade maibé ho prezensa jogus hirak ne'e sei estraga sosiedade, liuliu estraga vida família tanba ema hotu sei hakarak atu koko jogus hirak ne'e. Ba de'it nia impaktu mak ne'e. Fó família, família sei la moris iha uniaun, família sei run-granga, i nune'e mós la iha tempu ba edukasaun, formasaun oan sira-nian, i la kria ambiente ne'ebé hakmatek iha ita-nia moris hanesan sosiedade timorense, i liuliu hanesan katak sidadaun ida-idak presiza hola responsabilidade ba nia an, hodi haree ida ne'ebé mak di'ak nia bele halo, ida ne'ebé la di'ak nia la halo. Hadook an hosi jogu sira. Jogus ne'e haksolok ó iha minutu ida rua. Maibé destroi ó-nia futuru, ba ó-nia vida tomak. La'ós ba ó de'it, mas ba ó-nia oan, bei-oan sira, no mós ba sosiedade Timor-Leste tomak. Ne'e duni, hola konsiénsia katak lukru ó-nia vida ne'e mai hosi ó-nia servisu ne'ebé iha dedikasaun, responsabilidade, hodi kontribui ba dezenvolvimentu família nian, nasaun nian, no universu tomak. Ne'ebé ha'u hein katak maluk sira buka atu halo abnegasaun totál ida ba an, dehan lae ba jogu sira. Entretantu, Ministru Turizmu Manuel Wong hasai ona despaxu hodi fó lisensa no legaliza atividade jogus lima kompostu husi lotaria populár rua no slot machine tolu iha loron 1 fulan Fevereiru tinan ne'e. Empreza rua ne'ebé Manuel Wong legaliza ba jogus SDSB maka kompañia Dream Entertainment Group ho Fitun Toto Timor LDA. Enkuantu empreza tolu ba slot machine mak hanesan Ilimanu Holding, Hamatomo Rakun, no Manhattan Timor Group Holding. Antes ne'e mós, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri promete sei ko'alia ho Ministru Turizmu Manuel Wong kona-ba asuntu ne'e. Ha'u sei ko'alia ho ministru. Tanba konsidera katak seidauk to'o tempu atu jogus hirak ne'e lori mai iha Timor-Leste. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.